In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see en dernier lieu. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about en dernier lieu. The sequential connector en dernier lieu is translated to lastly, finally, or in the final analysis in English. So we will see some examples with en dernier lieu. En dernier lieu, nous devons prendre une décision finale concernant le budget du projet. En dernier lieu, nous devons prendre une décision finale concernant le budget du projet. En dernier lieu, il est crucial d'obtenir l'approbation de la direction avant de procéder. En dernier lieu, il est crucial d'obtenir l'approbation de la direction avant de procéder. En dernier lieu, nous devons mettre en œuvre les recommandations de l'audit. En dernier lieu, nous devons mettre en œuvre les recommandations de l'audit. En dernier lieu, il faut évaluer l'impact environnemental de cette nouvelle usine. En dernier lieu, il faut évaluer l'impact environnemental de cette nouvelle usine. En dernier lieu, je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué à la réalisation de ce projet. En dernier lieu, je tiens à remercier tous ceux qui ont contribué à la réalisation de ce projet. En dernier lieu, nous devons assurer la maintenance régulière de l'équipement pour éviter les pannes. En dernier lieu, nous devons assurer la maintenance régulière de l'équipement pour éviter les pannes.